عن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلى عليها. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: стаг велча хьан, хьан бусурба ваша я бусурба йиша елча, хьо цунна докъа ламаз дар, хьо цунна кадам бан вахар, цунна тӀехӀотта, царна тӀехӀотта хьо вахар, церан неӀарга вахар. И ламаз даллалц хьо цига Ӏер, то есть цунна ахь ламаз а дой ахь. فله قيراط, аьлла, цунна къирот хир ю аьлла. ومن شهدها حتى تدفن فله قيراطان. И дӀаваллалц хьо Ӏойахь, тӀаккха шиъ къирот хир ю цунна аьлла. قيل, цу Делан Элчанга тӀаккха хаьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: وما القيراطان, аьлла, и ши къиротан хӀун ю аьлла? И къирот бохург хӀун ю аьлла? قال, Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: مثل الجبلين العظيمين, аьлла. Боккха ши лам бу-кх и шиъ аьлла. То есть стаг велча, царна кадам бан вахар. И стаг веллар кадам бина, церан и стагана докъа ламаз даллалц хьо цига Ӏойахь, цунна докъа ламаз дойахь, тӀаккха боккха лам санна хьуна ял луш ю Аллахо, мел луш бу хьуна Аллахо. И стаг дӀаваллалц царна, дӀавуллуш цунна тӀаьхьа а вахана, и дӀавуллуш хьан цига Ӏийна, и болх ахь бича, тӀаккха боккха ши лам санна Аллахо Ӏазза ва Джалла мел луш бу бусурба стагана.